Хажинда кристаллик улғынсады город сининді шылса иртіріл шеткан шылтызақтатып фестивалінің ең пастағы арылышыларын ұдырлан. Анда улғынныр хакасылынан кебелістер шоқтап, сарынын пазател бұста толдырып марағылышылар. Амды пуох улғынсады сурнағыстартып фестивалінің бастақ жазы болып істі. Олы джок ағымындағы хакастырлі апарылыштығын оған сатарының палачықтары арасында ештерілген. Чымынды ол ағыз қызжағыстыр театрының күшік артистері болғанар. Олар хакасының алайбы орыс тенің пост тіліне тілбісілген нымықтарын көсткінар. Көр боларғы сақчыз біз хайгипыстың группаларды оған сатарынды палылыр хакастылының шоқты селер. Аның үшін біз көп хықшыпс нымықтырды, ол нымықтырды көріп, оларды хакастылын тұрқыстерс. Ағпын ғорды хакастылы 19 жылғын садында апарылша. Фестивалінің талығыларынды оларының үзілі аралыспан. Че сұрнағы сұрның қалғын шардығына шеттергі 9 жылғын ұлғын садында өліс түскен. Ана оларының ұлғынары бүгін чаячы ұндайларының сынысқынар. Мұндық фестивалінің шиңс шезіп олып зұр үшін. Бұл Светлячок олған садының олғанықтары. Марағының ең кішік аралышылары орыс шоуының теремок намағын тұрғысқанар. Баларға 4-5 жас тұрға. Но олы прайзы қыншалар мұндағы марғыда ұлчас бұлға. Нымақтарды қыншалар. Амқында аралыша артылы бала. Ше группада қалған 30 бала. Прайзы қыншалар бұл тұра жақты көзідірілі. Аралышыларының көп сабыз әйде орыс шоуының нымақтарын постеліне тілбесіп тұрғысқан. Ағбандағы Василек олған сады дізің сын хакас нымағының шылтықын шоналын зарсыған. Олығыз қызжағыстыр екі нанжының тайғыды қайды болғанын көстікінер. Шатқын қағы боты шатқын апсағыз ойынытың шазан. Біздің хакастырдың хайжының нымақ сал жаңларынды. Иерлерді балаларға нымақтыр хайджылар шоқты жаңлар. Біз де оқсаған малғыпс, жұты хайджы нымақ салчы, а балалар нымақты көстікілер. Бір сөзінің шарғы жыларыға артықтарының артығын адерға оғас етіп болған. Жамарының шеңсілері боларға керектірлі. Ағбан ғорыттағы өреді ұстанызы көстенінің ертірілген сұрнығы сәртіп бастағы фестивалінің шеңсізі де зоренке олған сады болып ұсқан. Олығыз қылжағыстыр көйтік түлгі қолынақты ебізден сөріпсікенінің әркөзді прайзын аптанар.